Sitame neli video kelang arat do-an aphan ta pini ke adap kimi akardom pajirlo, kardom. Lasi neli video kelang arat do-an atum sitame nanglitum aphan, nangkelangdun atum aphan pini than nangkethan nangkepachiniji ke neli jo la ni thom phli lo, ane chot hotel along ane chodam tang ho. Thela kangdoi abangphu abang purse longlok, lasi ahormu do-ikpik jo, ason son do-o, lasi neli hem si nangthonkok jo, lahai do jo, do-ikpik jo, photo do, poisa do, poisa abang ke 190 do. Lasi komatne abangphu ingbodet abangphu ke aning oipikpo. Lasi nanglitum jongsi nangkeche-enji nangli ning hang pulo tangte ladak nelitum Sibari near Stadium Field lapen HDFC Bank adung neli hem, Timung hem. Lasi nangche-enji nangli ning hang pulote nangche-en iknoi. Photo ta do ladak, photo, driving license do, lapen voter ID, PAN card, lapen Aadhaar card, angton dolap, ATM, CTM sob do, lasi maduk sitame ingbodet abangphu ke aning ke-oi amek anu jangthekthelo, lasi nanglitum nangkeche-enji aphan le bor-inoi ladak neli hem ke Sibari jo, dak Timung hem, mondir do, ladak mondir athengno along, lasi nanglitum nangkeche-enji aphan un-an ke bor-inoi, hi konat lo ho, aphoto do jo, aphoto ta dak chethap thot do, lapen apiso aphoto ta alangli dak chethap thot do, neli nangpaklang ikpo, jo lahai ason dopik jo, ladak son pho son therok do, kechepangbo ahormu, lasi maduk abangphu ta ingbodet pulo tangte ili neli noi nanglitum noi, ning oipikpikji, lasi jo lahenlo jo, apiso aphoto bor-i nangpo jo, aje dini olo jo, ason dopik jo, kopipi a-card ne do, jo driving license pen danglok ATM dolap jo, angton dolap. Lasi lason thot kangbo atum dokok tahai, lasi madu le long pusita lason kipi nangji aphan bor-i nangji itum, phone le ingbodet ta ilitum chipidet si keme, phone number, contact number lang pen amuk aphone lason lason longlok pu chipidet si keme itum longlok pen endet nangne. Endetlo pulo tangte hala phone kangbo amonit pusitame alangli aning oi-ikpikji, amek jangthekthe, anu jangthektheji. Mane ke bikangkok pen ta endetpo, chipipedetji. Mane ke abag pen phone endetji, chonghupondetji, lason ta dodo, ha train chethapponpo, bus chethapponpo, ha santhor, ha inghudet, lason ke nangne. Phone kangbo, emar bostu kangbo asonthot ene ke-oi ave. Lasi nanglitum aduk le longlok abangphu atum sitame kachipi nangji aphan bor-i nangji, lasi aphrang neli ta phone ingbo-iklo, phone ingbolo, gari a-seat alongsi chingthanglok ma kluk kangphit. Amat laso agari a-driver arleng hu Manja asor pusi pu, laso Manja asor a-driver aphan phone korilo. Oh, nangche-en iknoi daksi do pu. Neli ning kaharo, neli nehem asor aphan pa-endamlo, neli sak kejun kejan akhorot si neli chipi kanglo, bang bag rita nangchipi, laso phone en-e, lasi lasonthot si ilitum eneng ingthin kangsam pen pi nangji, en pi nangne, mane phone number pini doji, ekdom kenangsot sot document angton ta phone alongsi do-et-et. Lasi lason ke-en pipedetji aphan, maduk sitame Facebook, WhatsApp along ma pini chini chethek aphan khobor pidonnoi, amuk arong, amuk arong pulang pen, o neli ta arong langle lang ho, arong lang nang neta keningje si ason kepa-ong, neli menan ta langle lang jo, ajakan amen, lasi non neli lang-ikpo. Alangli rong amen ke pilo lo ko ho. Alang dak avi de. Lasi long bak ke. Elong bak ke do-ikji, lasi neli lang-ik lang ho. Oh, dak abang ke do jo, lake Ronjit Teron, alangli men Ronjit Teron, Rongmili Hidim Teron Gaon pusi pu, PO PS Diphu, Karbi Anglong District jo, la Karbi Anglong apotlo, ladak Hidim Teron Diphu Rongmili dam ho. Lasi nanglitum maduk sitame chechini chethek do pulo tangte la neli video, neli vlog kelang pen chetheklok atum sitame than-ik tha, khobor pi-ik tha, lapen te share-ik tha. Alangli konat ne kedo ke arong kechetok-etlo, neli chinine, neli khobor pidunpiklo, ne langvedet. Facebook pilo, Facebook along ta share no dak tang ho. Bang comment nangpilo, maduk ta like, comment ta nangpidunde, like ta pipe. Lahai le ini bon pusi tin bon, ini tin nangne, lahai ahormu kangbo ke maduk ta ili neng oi-ik duk apot, lahai ke theklong pen sita kethan nangji ilitum jo, do-ikpik, lasi nangche-en-ik tha document. Neli aphrang, neli bihek angko aphrang neli ta lason longlo, ne council arleng along niti, hu Samelangso niti, master ne keklemdun tang ho, dormoha council alongsi kepipi, laso ahut ta neli poisa kebang keklo, poisa klo phun apocket pen, poisa klo phun thekdun long ne, ke-ongso kali laso poisa, amat laso arleng hai aphan arleng amonit dormoha chulai dam pen bon, amat o jo te poisa klo dolo, poisa jo poisa, poisa pu amat thandunlo, bang chihum thu longlo, chepon thu longlo, lason thakthak si jo non neli ta document amokha longlo, lasi nangli nangkethan thu-iklo, lasi nangche-en-ik noi, lasi la kadokave neli video kelang arat do-an aphan ta kardom pajirlo, kardom, kardom.